Tini sariko ADC Hapangni EM Suhel Debbarma bini amchai Ghat constituency wo beri naikha aro beraye Lukurok ni jongjalo naikha ti sangka boroi tarak sidano jongjalo ti kobongma kebmo ti kok Khwlaikha paithago EM Suhel Debbarma Kokrikha ADC Hapango state government fund kahamke horia pano sakbaithang rangbai iba ADC Hapang je tawani rangbai no je mansak subanai hini lukurok kokroi beka thangsari kabkha dem sena arong mga bin sena po Ni Ramchandra constituency bishon khobjak pochim belchora bai puru belchora ni kacharo tini muri chora ni kaisa tini tui dongo ajago tini ti kwak mani bagai kobang ma tini jagarok kwagai thamai jaje borok khetoro mai themerang tongha amon bagai jeng chino amse guri naikha tai jeng mono bahai tini o tui no jeng khewui tini je jagarok na jeng kasuinarak manai omai ke jeng lama manai tubnai tangke jeng diman Khwlaikha je chini ADC Hapang bagai jeng omna taba abadak jeng khairan chini phan kori go to phano state ni bakhakte jeng chini borong gone MLA no jeng request khlaio chini amchani lokurok ni hamkaraini bagai chini o khetorno kasuinaran bagai kwagya khlaina bagai chini borong gone bakhako bakisa jeng koi horo tai ang sakbaithang mo thangai chini DM baithang kok salainai jate chini amchani lokurok ni o jagarama bahai jeng safe khlai bus kang obong ni je kristi khaina borok khainani susuk manane